Your protection is very important. Day and night, wherever you are, inside your home or outside, you can remind or recite these Pali verses. ඔබ නිවසේ හෝ නිවසෙන් බැහැරව සිටියදී උදේ සවස මෙම ගාථා භාවිතයට උචිතයි. ඔබේ ආරක්ෂාව රැකවරණය වෙනුවෙන් මෙම ගාථා පාඩම් කරගෙන භාවිතයට තබා ගන්න. Buddhaṃ suddhaguṇākaraṃ dasabalaṃ devātidevaṃ jinaṃ, dhammaṃ tena sudesitaṃ bhavanudaṃ dukkhāpahaṃ nimmalaṃ. Saṅghañcāpi niraṅganaṃ munisutaṃ vandāmahaṃ mudhanā. Buddho dhammagaṇo tathāgatavaro pālentu me maṃ sadā. Paṭhavibalasundarī sabbaññubodhimaṇḍalaṃ asaṅkheyyaṃ mārasenaṃ jayo jayatu maṅgalaṃ. Kakusandho konāgamano kassapo gotamo muni metteyya pañca buddhā te sīse me sentu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā te sabbe sukhitā hontu mama mittā sahāyakā. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassakaṃ pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca sabbe paccekasambuddhe bodhirājeva sabbesaṃ sādarena namāmahaṃ. Namakkārenubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Your protection is very important. Day and night, wherever you are, inside your home or outside, you can remind or recite these Pali verses. ඔබ නිවසේ හෝ නිවසෙන් බැහැරව සිටියදී උදේ සවස මෙම ගාථා භාවිතයට උචිතයි. ඔබේ ආරක්ෂාව රැකවරණය වෙනුවෙන් මෙම ගාථා පාඩම් කරගෙන භාවිතයට තබා ගන්න. Buddhaṃ suddhaguṇākaraṃ dasabalaṃ Devādidevaṃ jinaṃ dhammaṃ tena sudesitaṃ bhavanudaṃ dukkhāpahaṃ nimmalaṃ. Saṅghañcāpi niraṅganaṃ munisutaṃ vandāmahaṃ mudhanā. Buddho dhammagaṇo tathāgatavaro pālentu me maṃ sadā. Paṭhavibalasundarī sabbaññubodhimaṇḍalaṃ asaṅkheyyaṃ mārasenaṃ jayo jayatu maṅgalaṃ. Kakusandho konāgamano kassapo gotamo muni metteyya pañca buddhā te sīse me sentu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā te sabbe sukhitā hontu mama mittā sahāyakā. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassakaṃ pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca sabbe paccekasambuddhe bodhirājeva sabbesaṃ sādarena namāmahaṃ. Namakkārenubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Your protection is very important. Day and night, wherever you are, inside your home or outside, you can remind or recite these Pali verses. ඔබ නිවසේ හෝ නිවසෙන් බැහැරව සිටියදී උදේ සවස මෙම ගාථා භාවිතයට උචිතයි. ඔබේ ආරක්ෂාව රැකවරණය වෙනුවෙන් මෙම ගාථා පාඩම් කරගෙන භාවිතයට තබා ගන්න. Buddhaṃ suddhaguṇākaraṃ dasabalaṃ devātidevaṃ jinaṃ dhammaṃ tena sudesitaṃ bhavanudaṃ dukkhāpahaṃ nimmalaṃ. Saṅghañcāpi niraṅganaṃ munisutaṃ vandāmahaṃ mudhanā. Buddho dhammagaṇo tathāgatavaro pālentu me maṃ sadā. Paṭhavibalasundarī sabbaññubodhimaṇḍalaṃ asaṅkheyyaṃ mārasenaṃ jayo jayatu maṅgalaṃ. Kakusandho konāgamano kassapo gotamo muni metteyya pañca buddhā te sīse me sentu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena yakkhā devā mahiddhikā te sabbe sukhitā hontu mama mittā sahāyakā. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassakaṃ pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca sabbe paccekasambuddhe bodhirājeva sabbesaṃ sādarena namāmahaṃ. Namakkārenubhāvena sabbe bhayā upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato.